Os ydych chi'n chwilio am gyfle i gychwyn eich gyrfa, mae gyda ni newyddion cyffrous i chi. Bydd ein prentisiaeth a'n cyfleoedd i raddedigion yn mynd yn ei blaen yn 2020. Mae prentisiaeth a swyddi i raddedigion yn gyfle gwych i ddysgu sgiliau sy'n benodol ar gyfer y swydd ac ennill gymwysterau cydnabyddedig mewn maes rydych chi'n frwdfryddig amdano. Yn ogystal â hynny, byddwch chi'n ennill cyflog misol wrth i chi ddysgu. Eleni, bydd ein proses recriwtio ychydig yn wahanol gan fod y cyngor yn parhau i flaenoriaeth ei waith Covid ar hyn o bryd. Byddwn ni'n hysbysebu'r cynllun mewn 3 cam. Mae'r cam cyntaf ar agor nawr. Mae 14 prentisiaeth ar gyfer swyddi amrywiol gan gynnwys yn meysydd parciau a cyfrifeg yn cael eu hysbysebu ar hyn o bryd. Dyma ein swyddi gwag ar hyn o bryd. Mae'r holl brentisiaethau yma yn cynnwys cofrestru gyda cholegau mwyn dechrau dysgu a gweithio gyda RCT ym mis Medi 2020. Mae modd i chi weld brentisiaethau sydd ar gael ar wefan y cyngor rctcbc.gov.uk ac ar wefan Indeed a Wicked. Byddwn ni hefyd yn rannu dolenni ar holl lwyfannau cyfryngau cymdeithasol y cyngor. Bydd y swyddi gwag yn cael ei hysbysebu tan 19 o Mehefin. Bydd pob un o'r prentisiaethau yma'n gofyn am gymwysterau tygau penodol. Os oeddech chi i fod sefyll eich arholiadau tygau dros yr haf, byddwn ni'n derbyn eich graddau disgwyliedig. Bydd yr ail gam yn gynnwys pob un o'r 15 cyfle i raddedigion. Bydd y rhain yn cael eu cyhoeddi ar y 3 o'r Gorffennaf am gyfnod o 6 wythnos ac yn gael ar y 14 o Awst. Bydd eich graddedigion yn cofrestru ar gyfer hyfforddiant ALS ac yn dechrau ei swyddi gyda RCT ym mis Hydref 2020. Bydd y cam olaf yn cynnwys y 20 o brentisiaethau sy'n weddill. Bydd y rhain yn cael ei ryddhau rhwng y 5 Hydref a 6 o Tachwedd. Does dim angen cofrestru ar gyfer cwrs academaidd yn achos y swyddi yma gan eich bod chi'n dysgu wrth weithio. Bydden nhw'n dechrau gweithio gyda RCT ym mis Ionawr 2021. Rydyn ni wedi cynnal eich prentisiaethau a'n raglen i raddedigion ers 2012. Enillodd RCT wobr cyflog y flwyddyn ar gyfer ein raglen arbennig yng Ngwobrau Prentisiaethau Cymru yn 2018. Os hoffech chi ragor o wybodaeth neu gymorth i wneud cais, e-bostiwch ni. Carfan cyflogaeth addysg hyfforddiant@rct.gov.uk. Rydyn ni'n edrych ymlaen at derbyn eich cais a gweithio gyda'n prentisiaeth a graddedigion newydd.